Gangay para ti kaadwan, apag sungrod ken pagtungo, dagiti nagango akayo. Ngem para kadagiti daduma, ditoy anak kadepende, ti may paunegda at araon. Iti edad nga na mapulo ket innem, apaman nga imalas sa istag sapa, imbes nga agtali na edpay laing iti balay, kasapulan ni Nanay Gunding aturungen ti bakir, bitbit ti armas na abuneng ken puser. Senyal daytoyen amang rugi ti panagsapul na, kadagiti nagango akayo, nga iso pagbiaganda. Tubo titinig ni Nanay Gunding, ken sipod na ikamang isuna iti sa paak bangged iti tawen 1977, kalaksidan ti panagtalon, nagbalinen a pagsapulan da iti asawa na, ti panagkayo, ti pagtungo. Sinta kadwam nga panagkay kayo, idi, ni kamang ka. Kuni lakay ko, idi. Kapang kami jay adayo. Pagkayo. Paguyodon ng tumutan. Nuhaan awitan mi baklayan mi. Si jay. Apay nga hanga makakayo tatani seren? Haanan mamta kwa nga dayang nga ron sakit na madi. Makabit na dagsan. Gipan nyo panagkayo ma'am, niya ti karigatan nga parte. Dayay kami pinaguli. Ulian mi man. Di kayo. Nga talaga. Ahayo lang si Bulan. Man si bulang mimot alagi na dumang no ababa mabamulian ta maalam yamin din nagango ulian mi no magmagna kami sa dayo talaga nga nakadayo man di pa may pagkay kayo ba adayo talaga. Iti daytoy nasurok may sa hektarya nga kabakiran at agikukwa ti pakitatalunan ni Nanay Gunding itinal daw apagsapsapulan na iti nagango nga kayo ta ditoy Sitio South iti barangay Sapaak. Saan ka mabalingag kayo kadagiti lote nga saan mo nga kukwa. Ken usually, talo oras da dito'y kabakiran, ken dito'y igum ko, isuto sa renda nga pagkawit, kadagiti nangangato nga kayo tapno maalada. Ken tapno makaalada iti nalulumeg nga kayo kasapulan dati mapan iti murdong wenno sursuron day murdong daytoy kabakiran. Kayo ti madre kakao, ken ipil-ipil ti gagangay ngal alaenda, ken 10 pesos kada may sa repet ti lakoda. Iti makabulan, pasaray nasurok sa nga ribo ti matiggedan na. Kapilitan tanuhan nga panagkayo. Tawam ti mabaling ko. Igatang ko no adag sakit ulok o may igatang ko ti agas ko. Igatang ko ti bagas. Basta masapol ti ulog ti kusina. Tawam pa'y matida ti maglakwak ti kayo. Maramanan da mo lang jay balay. Igatangak mo ti sida unda. Sijay, patulod ko jay. Maramanan da mo lang amin. Sijay. Awan maintenance ni Nanay Gunding. Ngem tunggal rabii, mariknana ti sakit ti bagbagina, gapo iti trabaho na, kabayatan asaan pay laing a panagtatalon, panagkayo ti pagsapulan na. Hanggang habang kabalak pala ang mapanakag kayo. Hamo ba papanunot ma'am nga baka matupakan ka dita, may maysam? Ma'am, turut pa tinagam ko lang. Tawa mo sa bali pag sa pulak. Ikarkarigata data. Ngayon, tanuhan na nga pan mga ayaw. Awa mo. Ti barangay met ma'am ket handamat nga ipagel no lakit dihan nga DJ dadakkel ti alaenda nga pukanin nga kayo. Ti alalanda lang met kadigi sanga na ken DJ nagango.
Kay mapanda ginginangong ako nada. Kanya-kanya damot ti sakop nga panpagalaan. No sinota ti rota di daduma, sa bali mo ti rota di daduma. Ang damot nga diagin nagaw. Kalaksidan kadagiti dayo. Sukin Nanay Gunding, nagiti karuba na alakwan. Ti maluto ti kayo ket ibaga na nga naimas talaga no kayo ti panakaluto naken kasto nga kangina ti petrolyo kada kwa. Aso nga agkayo tay pailaeng no makalakabasit. Makatulong ka pwede gito'y agkay kayo tapno makabenta damot. Numan pa'y kumapsoten ti bagi ni Nanay Gunding ngagkayo. Awan maaramidan na, taday to'y ti pagsilpo iti anges na. Kalikagom na amadaan isuna ti taraken ababoy. Nalaglagan nga amang apagsapulan no maidasig iti mapan agkayo. Jessica Boreta, Balitang Solid North.